Avy taminakahy zay idény clip igny fa managerako zegny nipropose zegny karaha ny taminahy zegny. Bonjour, Saii, eto amin'ny Canapé Jaune. Agnarako zegny Saii musique, za boka ambilobe, za 20 ans fa tsy 19 ans karaha le disy tamin'ny réseaux sociaux. Natonga Saii io zegny agnaranakahy Saira, matetiky zay olo aminay zegny mikaiky za Saii, karaha zay fo zegny natonga izy. Za zegny nivolagna taminazy zany te hagnano clip de grave clip tievigny taminany tsao fo zegny tsy mety aminao mety fo volagny de nandeha amindray izy za iaraka miro manager anao andeha agny volagny zany de za de nandeha amindray izy niaraka taminay navy tagny tsy de dignidigny iny fa akory mba atao raha fa tio zegny izy fa niaritry feky. Tsy avy taminakahy zay idény clip igny fa managerako zegny nipropose zegny karaha ny taminahy zegny. Le niboaka zegny mbala raiky fa ato ndraiky zay fa misy le boaka magnaraka. Le hira zegny tsy raha niegnako fa misy olo proche zabe zay zegny hitako tegna tiany raha io zegny zay nampanonga inspiration-naka. 2025 zegny za nano ny hira fa tsenjiky tagnatiny tsara zay za fa za fanôdy manager jeudi zegny de amizay zay za nanagna eritreritry ary tegna tafiditry tagnatiny zegny fa 2026 zegny zay vao nagnaboaka hira tianareo be. Fa mbala hely de fa tiany hira fa tsy rasako andeha volagna mire mandreniko be fotony za zay olo timide fa za fo ndraiky zay fa boboka koa za tiako artiste kafara za nahita olo saky nagnambaragna izy zegny tio amizay za vao nanonoko nagnano izy de olo ka zay tsy nandatra za tsy nivolagna raha karakory taminakahy fa anao mahay de ataova. Za zegny koa fa andeha hagnano clip igny zay za de fa nandefa message tamin'ny papako tamin'ny mamako tamin'ny ray aman-dreniko jiaby fa clip ty volagniko mety grave volagniko tamindreo papako no nivolagna zegny ataova zegny raha hampatsara anao fa za tsy andeha hirika anao andeha hagnano raha tsy manjary ke andeha bobona amin'ny Facebook karakory et tout fa ataova zay raha zegny mety mba lezavan'olo anao fa tsy andeha angala baraka tegnanao. Mama amizay zegny tsy nankalagy raha karakory satria zegny aminazy raha zay koa fa tiako zegny tiany izy efa karaha zegny aminakazy Reix fa ela. Nahitako managerako zegny za nandeha studio zegny nisy olo nikaiky izy namany zegny nikaiky izy nahita amin'ny studio tao amindray zegny zay fanôdy maître jeudi KF tamizegny amizay izy nahita za igny netinety taminazy zegny mety lafolafo koa dako fahitan'iza tao namboko teo amizay zegny fiara-miasanay zegny tegna mametraka fisaoragna maventy zay za aminany tsara nagnambela za rango tamizy isaka niany ary za mbala magnantegna isaka wela. Aminakahy zegny fitiavagna zegny tsy forcé fa zagnahary mandatra izy na deja amin'ny bureau anao na vadibe ataoko agny feky koa mbala eto atsentsika anao afaka midoko fa raha koa fa mampijaly anao fo iala fa izy ka fahitanao masambotra anao mety midoko. Aminakahy manokana zegny deja amin'ny bureau zegny possible raha masambotra fa arakaraka raha iagnanao fa za tsy andeha indisiky olo andeha hagnano deja amin'ny bureau possible zegny mampijaly ka izy vao. Amin'ny hira zegny misy za zegny manoratra hirako misy tsy za zegny na nahita manager na tsy nahita manager zegny raha ty zay raha fa tiako sady za efa vognony tamin'iza nahita izy za efa tsy maintsy andeha hagnano izy fa nahitako izy ka zegny nampatsaratsara raha nataoko sady nampalakilaky izy. Idôlenakahy zegny
misy star américain raiky zegny Ice Spice. Vraiment zegny tiako zegny raha jiaby ataony. Zay mahatonga za sexy, sady sexy ndraiky zay raha fa za rehetra fa ela karaha ery zoko ery namako mahita lamba ka fa sexy karaha fanao Saii. Izy ndraiky zegny zay ka zay tegna natiavako izy ka zegny izy sexy mahay mihira. Afatra miakolo vohira karaha za zegny raha koa tianao aza ambela avy aminjay zegny aza moramora kivo zegny amin'ny fiainana ty. Ke raha ty tsy andeha atao koa za tsisy vola tsisy moyen andeha anaovako izy aza kivo fa raha io zegny koa tianao io avo fofa mila ampiarahanao vavaka. De afatra ho an'ny deuxième bureau zegny courage ianareo jiaby ka masambatra anao zay zigny anao mety midikiny fa ka tsy masambatra anao jiako ialahy mizava olo hafa tsisy olo viranjara zay midonia ty. Eto koa zay za mampiomagna atsika ho hisy projet vaovao ho avy tsy ela ho antsika jiaby eka raiky ty tsy ho an'ny deuxième bureau za raiky fo ke ara tsy tapaka ny page Saii. Eto koa zay za magnapetraka fisaoragna ho an'ny managerako producteur sy label araiky zegny FD musique mikarakara za. Merci beaucoup ary misaotra ho an'izay mpankafy. Veloma daholo.